Mejuah-juah man banta senina siturang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ma sehat-sehat nge kita kerina ari? Bage me toto kami, salam ate metedeh ras ate keleng man banta kerina. Pengarapen kita banci pulih keadanta gelah banci ka kita jumpa ras-ras i bas dahin-dahin gerejanta. Tapi i bas paksa genduari enda, bagi kondisinta, silakoken ka me pepulung jabu-jabunta i bas paksa enda. Guna si ersikap dage kita, buku Pustaka Si Badianta, kitab ende-endenta, pe ras persembahenta, jenari sikap-sikapken bas kita pe topik doa syafaatta, gelah kari ibereken kesempaten man banta notokenca masing-masing, je kari iumputi kami alu pertoton syafaatta secara bersama-sama. Dage, senina siturang i bas kekelengen Tuhan Yesus, sibenai dage perpulungen jabu-jabunta. Rende lebe kita i bas ende-endenta nomor 92, ayat 1 ras 3, 92 ayat 1 ras 3, Kam Kap Lalap Man Ikutenku. Kam Kap lalap man ikutenku, Jesus Kam penebusku. Kam kap lalap penundalenku, Jesus Kam penawarku. Ialemi Kam dosangku, maka senang tendingku. Kam kap lalap penalemen, Jesus Kam penebusku. I bas paksa kesusahenku, Kam min penalemenku. Tah kai jadi bas geluhku e, Kam si negu-negu pe. Sedekah umur geluhku, amin seh pe sipatku. Kam si negu-negu aku pe, bengket kesenangen e. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ilebo kami gelarNdu si badia, ikataken kami bujur, Tuhan. Sebab tek kal kami keleng ateNdu tetap ijujurken Kam man kami. Anem gia kami lit i bas paksa-paksa, idempar perbeben kami raduken kerina bangsa manusia, terkhusus i negeri kami tercinta, Republik Indonesia enda, sehubungen ras litna virus COVID-19. Tapi tek kal kami, Bapa, asa belinna perbeben kami, belin kap kuasa kekelengen kesetianNdu man kami. E maka metedeh ate kami katori paksa pe, guna ngerembakken diri ku Kam, dingen ersukuten pe man baNdu, Bapa, kai si arus ilakoken kami i bas kerina paksa-paksa kegeluhen kami, terkhusus i bas paksa genduari enda. Malem ate kami, Bapa, denanken i bas kondisi si bagenda rupana pe la ngkurangi paguhna persadan kami i bas persadan ukur. Metedeh ate kami ndatken kebenaren kataNdu arah perpulungen jabu-jabu kami. Pedauh-dauh ingan kami kundul, Bapa, tengah-tengah jabu kami masing-masing kami tading. Tapi ersada kal ukur kami guna permuliaken Kam bage pe guna ndatken kebenaren kataNdu arah bahan perpulungen jabu-jabu kami. KesahNdu si Badia, Bapa, nampati kami guna ngasup ngidah kebenaren kataNdu e, ngalokenca namaken ku pusuh, jenari makekenca i bas kegeluhen kami enda. Pedauh Kam kerina ban alangen perukuren si la ngena ateNdu si ngganggu kami. Dingen ngeranalah Kam, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. Bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda bagi iaturken, e me rikutken surat Petrus si pemena, bindu 1, bindu 2, ayat 4 seh 6. 1 Petrus 2 ayat 4 seh 6, 1 Petrus 2 ayat 4 seh 6, bagenda me kata Dibata si jadi oratenta. Dahilah Tuhan batu si nggeluh si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Jesus Kristus. Sabap lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo ipilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion, jadi batu palas, janah ise si tek man bana, ia la ndigan pe kecewa." Enda me kata ndai, adi topik bahan perpulungen jabu-jabunta, e me rehlah desken batu si nggeluh, ibuat i bas ayat 5 i bas perikopta ndai. Senina sturang i bas kekelengen Tuhan Yesus, sope terdauhen sekali nari kataken kami mejuah-juah man banta kerina. La ngkurangi kemalemen ateta, nam gia lit kondisinta tetap i bas dibatasi, bas perkarata, ku rumah, di rumahta nari. Ras mungkin kita enggo rukur ka pe secara perekonomian si mungkin dempar kita raduken teman-temanta kerina, baik bicara erbage-bage gia ka buatenta lit, tapi pe kerina nge terkena imbas i bas e. Tapi tek kal kita ibere Dibata kepentaren man banta guna ngejapken keleng atena, guna ngaturken kegeluhenta rikutken si ngena atena seh maka i bas kecibal si bage pe si gejap kari Dibata nge si njayam kita. E maka ula bene ukurta, tapi tetaplah kita ngerembakken diri ku Dibata. Terlebih-lebih, oratenta sekalenda mpingetken anak-anak Dibata bagi si ingetken Petrus man perpulungen-perpulungen diaspora, ngatakensa maka kalak si enggo ipilih Dibata jadi sikerajangenna enggo ipebadiaken. Seri siumputi sitik kal perikopta ndai i bas ayatna siwa sepuluh enda tentu enggo jadi nats si mungkin si hafal pe kerna dirinta. Isingetken 1 Petrus 2 ayat 9, nina, "Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih, guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari, ku bas terangNa si lanai kelanglang ulina." E dage kecibalta. Senina sturang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kita nandai Dibata enggo. Kita enggo jadi anak-anak Dibata, anak gia ndube la kita metunggung jadi anak-anakNa, tapi renenken perkuah ateNa, ipetunggungNa kita jadi sikerajangenta. E kesangapen man banta. Tapi orat nggeluh kalak si tek em ipersingeti sekalenda kita, maka bicara si oge ayat-ayat si pemena nari bas perikopta ndai, erkite-kiteken si e, tadingkenlah kerina si jahat. Olanai erbual ntah pekulah-kulah ntah ercian ate ntah pe cekurak. Bagi anak-anak si baru tubuh min kam si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna. Bage me, senina sturang i bas kekelengen Tuhan Yesus, maka kita enggo nadingken kegeluhen si ndekah, jenari ngaloken kegeluhen si mbaru i bas keterpilihenta jadi anak-anak Dibata. Saja ngenca i bas keterpilihenta e, kepeken la banci lang kita cukup asupen nakan pertendin, susu pertendin bagi si ingetken ndai, gelah banci bertumbuh dengan baik kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata, senina sturang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah perikopta enda ningetken kita maka sebagai anak-anak Dibata, kita igambarken sebagai bahagian dagi bangunen mbelin Dibata, e me Rumah Pertoton Kesah Si Badia, gerejana, e me kuda ni Kristus, e kerina persadan anak-anak Dibata, e enggo sirumusken i bas pengakun kinitekenta pe, aku tek lit gereja si badia, ya, gereja yang am dan rasuli, gereja yang kudus, persadan kalak si badia, persekutuan yang kudus, senina-senina si turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, kula ni Kristus me gerejana i tengah-tengah doni enda, persedan kerina kalak si tek. Janah ikut atan kita i je itamaken. Tapi kuga maka banci kita jadi bagian bangunen ndai, em temanta enda, rehlah kam desken batu si nggeluh. Reh desken batu si nggeluh. Senina si turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kecibalta. Jadi alu bage, labo banci kita sisada. Anem gia memang soal erkiniteken man Dibata, payo nge, soal pribadinta kal nge, soal hubungenta ras Dibata, tapi kalak si tek man Dibata terpilih jadi anakna, la banci la nggeluh i bas persadan si panteki e, e me kula ni Kristus gerejana e, senina si turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, si dat kepenuhenta sebagai anak-anak Dibata i bas persadanta ras gerejana si mbelin ndai. Anem gia, aku gereja, kam gereja. Bukan gedungnya, senina si turang, tapi kita pribadi pas pribadi, gereja nge. Tapi kita menjadi gereja yang mendapatkan kepenuhannya sebagai gereja, tapi pe i bas persadanta si paguh ras teman-temanta si deban. E maka, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, la banci lang kita ngendesken dirinta guna ersada ras teman-temanta ndai guna mbangun rumah pertoton ni Kesah e, gereja si badia ndai, gereja yang am dan rasuli ndai, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi kita batu si nggeluh. Nggeluh ertina, ya, punya kedinamisen i bas nggeluh. Ndai singetken maka kita butuh asupen pertendinta gelah bertumbuh. Jadi la batu si mate, ja amparken, je saja ia tidak berkembang, tidak punya daya kreativitas, inovatif, ras si debanna inovasi, ras si debanna kerinana. Tentu kita punya kedinamisen, punya daya kreatif, punya kemampuan berinovasi i bas kegeluhen enda, ernanken kita nggeluh. Tapi kegeluhenta e banci sempurna pertumbuhen, e me adi kita tetap metedeh guna ndatken susu pertendin, e maka bas kondisi si khusus pe bagenda, tetap metedeh ateta ersukuten man Dibata, ndatken perpanganen pertendinta, gelah sikap pertumbuhenta sebagai anak-anak Dibata, terlebih i bas nggeluh erkiniteken, erpengarapen man Dibata, i erbage-bage kondisi gia si mentasi kita, senina si turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. I bas kita ndatken asupen si reh bas Dibata nari, i bas pertumbuhenta ndai, kita desken batu si nggeluh, reh ku bas bangunen si ibangun Dibata, i ja batu palas penjuruna e me Kristus jine, si isingetken i bas perikopta enda, si enggo nai sempat ibuang, tapi pe ijadiken Dibata jadi batu si meherga, batu penjuru, guna mbangun rumah pertotonna ndai, senina si turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, ku je me kita. Ya, sambil kita bertumbuh ndatken asupen si endesken dirinta guna mbangun rumah pertoton ndai, e maka sekali nari, bicara gia kondisi-kondisi dagen genduari tempa kita pedauh-dauh ingan tading, tapi kita tidak terlepas dari persekutuan orang percaya, aning dagen genduari persekutuan dagen genduari bas sadana kita ngorati kata Dibata, aning gia daging kulanta pedauh-dauh, senina si turang i bas kekelengen Tuhan. Tapi ersada kita i bas Kristus Tuhanta. Sebagai batu si nggeluh, reh ndai guna ipakeken guna majekken rumah pertoton Kesah. Janah i je me kita erdahin jadi imam-imam. Sekali nari, keterpilihenta jadi anak Dibata, imam-imam rajani ndai, ertanggung jawab beritaken e, sidat kepenuhenta i bas persadanta kalak si deban. Jadi, kita la banci la ngendesken dirinta ku bas bangunen si mbelin e, senina si turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. I bas kehadirenta i je, sebagai batu si nggeluh si ipake Tuhan guna membangun, adi sitik kal banci secara sederhana sigambarken, adi batu si mate uga bentukna bage saja, ma bage kin? Nah, e maka, adi batu mangga ndai bage bentukna ia, terpaksalah semen ras bahan si deban, menyesuaikan diri ras dirina. Tapi kita batu si nggeluh. Nggeluh berarti punya kreativitas, bisa berinovasi, lit ide-identa, si ngatakensa maka mungkin banci sipahami, ntah la gia tepat kal istilah si pake kami, sebagai batu si nggeluh, kita punya kai si igelari elastisitas, kesupelen, supel. Anak gia kesupelen te, elastisitas ndai, labo berarti kai-kai si igelari bagi cakap Karo enda sangar uruk-uruk, ku ja rangin, ku je perbolena, lang. Engkai maka bage? Kita banci menyesuaikan diri. Tapi menyesuaikan diri tidak la banci, la erbansa hilang identitasta. Tapi pe, sibaba identitas sebagai anak-anak Dibata, i bas kerembakenta ras Dibata, i bas kita ndatken asupen-asupen ndai, kita ipebayak, e maka sieteh ise dirinta, sieteh uga kita ncibalkensa bas bangunen si ndai. Jadi, la kaku keberadaanta i je, tapi punya nilai supel, tapi supel pe labo berarti plin-plan, sanggar uruk-uruk, tidak punya prinsip, labo bage. Tapi i bas kesupelenta bisa menyesuaikan diri ras kalak si deban, uga kita ibutuhken, rikutken kuga kita ibentuk Dibata. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, luar biasana kita sebagai anak-anak Dibata. E maka, i datas nari enggo isingetken maka, tadingken kerina si jahat, olanai erbual, tah pekulah-kulah, tah cian ate, tah pe cekurak, ras si debanna kerinana, kai kin perluna e. Sabap kita genduari desken batu si nggeluh, maba peraten Dibata nandangi bangunen rumah pertotonna e, semaka labo peratenta, peraten Dibata, peraten Dibata kai si idatken i bas kerembakenta ras sieteh, alu bage sieteh ncibalkensa i je. Jadi ranan kal labo peratenta, peraten Dibata, tentu la kaku kehadirenta i je. Jadi, gambaran ilustrasinya banci kuakap kukataken, labo berarti kalak e harus menyesuaikan diri man banta kerina. Tapi uga kita saling ngendesken diri raduken teman-temanta, menyesuaikan diri guna terbantuk bangunan si mbelin ndai, gereja. Gereja e ka pe labo gereja si mate, tapi gereja si nggeluh, gereja si nggeluh ka nge, dinamis. Jadi, keberadaanta, maka guna ngangkai si e, sitik kal banci ka si idah maka, kai si kita ndai, istilah elastisitas ndai bikin. Kita punya kesupelen, tapi punya prinsip yang paguh, kokoh, tak berubah. Salah sada contoh e me, nggeluh tutus ersembah man Dibata itu tidak akan pernah digeser oleh apapun, e hakikita. Tapi uga kita ncidahken kita tutus ersembah man Dibata, enda genduari kam elastis, bage kin enda. Ketutusenta ersembah man Dibata genduari. La hanya banci siwujudken paksa banci pulung-pulung, jumpa penempak ayo ras temanta, ku rumah pertoton, gedung gereja, la. Tapi genduari, i tengah-tengah jabunta masing-masing, je kinirsadanta ndatken kata Dibata, temanta bas jabuna, kita bas jabunta, keelastis ndai. Tapi prinsip ersembah e bage me. Jadi pasu-pasu itu tidak akan pernah berubah. Menjadi hakikat, prinsip. Labo berubah-ubah, bicara elastis pe ningen, tetap bawa pasu-pasu. Tapi uga kita ncidahken dirinta jadi pasu-pasu ndai, em si supel. Adi gelgel maba pasu-pasu ningen e, secara spirit lebe sisalami temanta mejuah-juah. Ma sehat kam, nges-nges ka sitagangi tanna e alu kita mereken semangat man bana. Tapi wari enda tentu la ka bage kita mereken spirit semangat man temanta, tapi alu senyumta si tetap cerah di tengah kondisinta bagenda ngataken fit kesehatenta, tapi la ka sisalami ia gelah ula ka tertular virus COVID-19 ndai man bana ntah man banta kin gia, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi je nilai kesupelenta ndai. Jadi bage me senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Terpuji Dibata, kita bagin dari rumah pertoton si badia, si mbelin ndai rumah pertoton kesa, si endesken i je, janah i je lit je fungsinta isingetken ndai, kuakap perlu metenget enda. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken Rumah Pertoton Kesah e. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin e si ngena ate Dibata erkelang-kelangken Jesus Kristus. Alu bage, nyata kal senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, i bas persadanta si mbelin ndai kula ni Kristus, wujud kula ni Kristus e me gereja ndai me, kita erdahin jadi imam-imam. E maka labo banci lepas kita secara pribadi saja, ini pelayanan pribadi ras sideban-sidebanna kerina, tapi kita dalam komunitas persadan si badia ndai si itepa Dibata alu Kristus Tuhanta, i je nari me kita ndahiken dahin pelayanan imam-imamta, rikutken para ahli bas bimbingen pe kutipna nge ningetken maka kepenuhenta sebagai kalak imam-imam Dibata, e me i bas komunitasta, sebagai Rumah Pertoton ndai, kerina bagian-bagian dari Rumah Pertoton Kesah ndai, la kita sisada i je, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah i je me kita jadi imam, ertina i je me kita ndatken kesempaten jumpa ras Dibata, jumpa ras Dibata. Raduken teman-temanta ndai kerina, e kap maka bagi genduari enda, ya, tedeh ateta sada paksa banci pulih keadanta, sebab enda pe jadi cataten kang man banta, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, kita la kabo kari kebablasen ka i bas kondisi enggo ka terbiasa kita i rumah, ya cukup kebaktian online saja. Ya rumah nari pe jumpa nge kata Dibata, lang senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Adi kiari banci paksana kita, banci ras-ras temanta, jumpa ras Dibata, la banci lang e ka silakoken, janah e kerinduanta, maka ertoto kita gelah kari enda cepat berlalu, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. I je kita raduken temanta, erdahin jadi imam-imam, jumpa kita ras Dibata, ras mbabai kalak ka pe, kita jadi media jembatan jumpa ras Dibata, senina turang i bas kekelengen. Ras erkai e, e me guna mberitaken perbahanen-perbahanen Dibata ndai enggo iogeken kerna hakekatta sebagai anak-anak Dibata. Alu bage senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, secara teks ta lebe, enda me keberadanta si erbanca malem kal ateta bahwa labo pulahi Dibata kita, sebab enggo ipilihNa kita jadi anak-anakNa, ras anemgia genduari kita pedauh-dauh la banci penempa ayo, tapi labo ceda persadanta i bas ras Dibata, sebab kita enda adalah bagian dari bangunan Dibata, kita pe ngendesken dirinta desken batu si nggeluh. Janah rukur kita uga ncibanken dirinta gelah terbangun Rumah Pertoton e. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage, tep-tep kalak, siapapun dia, adalah kalak si erguna guna kemulian Dibata, adalah bagian Rumah Pertoton si badia. E maka gerejanta adi memang bimbingenta ikaitkenna sitik kerna sidang sinodenta, anemgia memang sidang sinodenta harus ka enda iundur dandanken kondisi enda, em ka kesupelenta ndai, la kaku kita i je, lang banci kang ngotot kita, nai-nai nari kal GBKP enda bulan April bersidang sinode ninta, tapi em kesupelenta ndai. Tapi sidang e, runggu e labo banci lang, engkai e, sekali nari kataken maka kerina anak-anak Dibata adalah bagian dari Rumah Pertoton Kesah ndai, si ngendesken dirina jadi imam-imam. Alu bage, harus sida bas gerejanta maka sekali nari labo sikataken kita yang punya jabatan gerejawi khusus, diaken, pertua, pandita, tidak. Tapi semua warga adalah imam-imam bas Rumah Pertoton e, ndahiken dahin rikutken si ngena ate Dibata, guna mberitaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin ku belang-belang dunia enda. GBKP sudah luar biasa menggariskan visinya, maba warga GBKP jadi aron Dibata, maba pasu-pasu ku bas doni enda. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka dandanken si e, la banci lang rarasen Tuhan ndai ndarami sada proses guna mewujudkan persadan ndai. Gerejanta mengamini si sada bagin alu litna runggu-runggu. Maka lit nge runggu, i tingkat wilayah. Labo lit hierarki bas gerejanta, tapi lit wilayah. Ini wilayah nge si lit bas gerejanta, labo lit atasan bawahan, tapi wilayah. Di wilayah runggun lit runggu, runggun e kap maka igelari pe runggun. I wilayah klasis lit igelari sidang majelis klasis, runggu di wilayah klasis. Tingkat sinode igelari sidang majelis sinode, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Arah persidangen e dage, sidatken dage, kuga dage orat nggeluh kula ni Kristus ndai maba pasu-pasu bas doni enda. E maka persidangen e harus sipahami dengan benar, gelah enda pe perlu kuakap si perlu silurusken, siklarifikasi pemahamen-pemahamen, tek aku labo bage kal pemahamen, tetapi mungkin si yang berkembang, yang diperbincangken boi kerna si e. Jadi, persidangen-persidangen e, sidang runggun, materi utamanya labo milih ise jadi ketua runggun, ise jadi BPMR, bukan itu yang utama. Sidang majelis klasis, anu ia bas periodisasi, labo si paling utama milih BPMK, majelis klasis. Nah, sidang sinode labo guna milih ise moderamen, itu hanya salah satu bagian nomor sekian guna milih personil moderamen ndai. Si man runggunken dage i je, e me bagi isingetken ndai, maka kita nge bangunen Dibata kula ni Kristus bas doni enda, ras bangunen e labo banci lang bercerita tentang kehendak Dibata, e maka bersidang sinode kita, yang paling utama kita bicarakan adalah uga dage gereja kula ni Kristus ndai nehi hakekatna, persadanna payo, kesaksinna payo, pelayanenna payo, e hakekat gereja. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Secara fisik kita 5 tahun si seh sagen duri enda, e me maba warga GBKP jadi pasu-pasu. Jadi persadanta e, persadan si rukur, ersada ukur kita kerina uga gereja jadi pasu-pasu. Kesaksinta e, kesaksin naksiken maka kita anak-anak Dibata si maba pasu-pasu. Pelayanenta e, e me bentuk pasu-pasu si konkret si sehken gereja. E maka kerina kita ndahikensa dahin e. E maka eksekutor program-program gereja enda bukan pejabat-pejabat struktur, ntah pejabat-pejabat gerejawi, jabatan gerejawi, tapi kerina anak-anak Dibata, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka la banci lang pentar kita, gelah tetap bagi fungsina bangunen rumah pertoton, ku ja kita ngendesken dirinta ndai, gelah ula lasam kita batu si nggeluh si enggo ngendesken dirinta ndai, raduken teman-temanta ipejumpangi bas persadan terbentuk kula ni Kristus, gelah tersehi hakekatna e, e maka la banci lang ersikap kita guna runggu-runggunta enda, kami itunda enda memang khusus sidang sinodenta. Tapi pe i runggu-runggu ndai enggo itetapken utusen, sipersiapkenlah, gelah ula rukur soal ise moderamen si man pilihen, bukan. Tapi kuga dage gereja e banci nehki hakekatnya, karena itu adalah persekutuan dari batu-batu si nggeluh. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jenari si peberkat e gelah ula ia baba ukurna. Tapi bagi kita ndai secara pribadi desken batu si nggeluh, ndatken asupen nakan pertendin bas Dibata nari pelasken keti mencocokken diri ku kalak si deban, semaka la bene identitasta ndai, tapi banci jumpa kita ras kalak si deban, la kaku perjumpanta ndai, bage ka me utusenta pe, la baba ukurna tapi baba ukur Dibata. Ras i je si man ukur ndage e me, adi kita mengistilahkensa garis besar pelayanan gerejanta. Garis besar pelayanan gerejanta 5 tahun ke depan. Kuga dage kita ncidahken dirinta sebagai bangunan rumah pertoton kesah kula ni Kristus yang hadir di tengah-tengah dunia ini, di tengah-tengah suku kalak Karo, di tengah-tengah bangsa negaranta, di tengah-tengah dunia enda, e me man rumusenken. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, la banci lang i je silakoken proses guna merumuskensa si e. Guna merumusken si e, e ka, utusen-utusen enda pe desken batu si nggeluh ka nge. La ka maba usul-usul runggunna secara kaku. Dila bagi usulna e iputusken, tulakna, la ia nggit pagi ndalankensa, labo bage. Sibere Dibata berkarya i tengah-tengah kinigitenta ngendesken dirinta ndai. Ndai secara pribadi ku rumah pertoton, enda secara runggun-runggun jumpa sidang sinode kita, e pe sibaba nge usul ide-identa, tapi e pe labo usul yang kaku, paku 5 inci, paku mate, lang. Tapi ras-ras ka kerina runggu senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, guna ndatken garis besar pelayanan gerejanta ke depan. Uga mekanismena, uga ka orat nggeluhna, sitinjo ka aturen gerejanta, rikutken si ngena ate Dibata, em kedinamisen ndai. Tata gerejanta, GBKP-nta, sipesikap kerina. Adi kami ngidah bicara e lah gia enggo sikap ia, enggo tersusun sedemikian rupa, tata gerejanta sedemikian rupa mewujudkan apa yang menjadi kehendak Tuhan si bersumber i bas Pustaka Si Badia nari, mekanismena enggo sibaba sedemikian rupa, garis besar pelayananta enggo sirumusken, situhuna enggo soal mudah situhuna, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Soal ise moderamen, lanai bo menjadi soal persoalan belin kal, toh, si berkat e pe utusen gerejawi anak-anak Dibata nge kerina. Kerina e punya potensi. Janah i babo pemetehta lit, kepentaren si reh bas Dibata nari nge situhuna si banci perdalanen gereja seh bagi sura-surana. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, bage me dage maka sebagai bagian dari rumah pertoton, sebab ndai kita enggo reh ngendesken dirinta, endesken batu si nggeluh mate rumah pertoton, sebagai bagian dari rumah pertoton e la banci lang tanggung jawabta kerna perdalanen gereja rikutken si ngena atena. Alu bage ku je kita rukur, jadi la baba perukurenta soal, ya, ise calon misalna, e pe enggo ndauh e situhuna. Si penting lebe bagi si ngena uga dage gereja e adalah bangunan pertoton kesah, wujud kehadiran Tuhan Kristus i tengah-tengah dunia. E si man ukurenta melala, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. I bas e kari tek kita Dibata berkarya di atas kemampuan-kemampuanta, seh maka terwujud kai si suraken Dibata, em kari jadi kesangapen man banta. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, terpuji Dibata. Labo lit si banci nirangken kita i bas persadan si baguh si terbentuk alu penebusen Kristus ndai. Maka kondisi-kondisi si bagenda genduari enda labo ngkurangisa, tah gia tetap kita i bas sada kerinduan banci pulih bas paksana si wujudken ka persadan-persadan si terulin asa si enggo-enggona pe. Enda biarlah menjadi kesempatan introspeksi man banta. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, e perdalanen gerejanta, lebe asa si e, sebagai bagian dari rumah pertoton si badia i bas kondisi si genduari enda pe, tek kita Dibata njayang kita. E maka ola bene ukurta, anak gia informasi-informasi si datken kita si erbansa langa urak perbebenta, banci ka alu kebijaksanaan-kebijaksanaan turah persoalan si ibahan perbeben, soal persoalan ekonomi si ibahan kerina, tapi tek kita Dibata kari mereken serpang pulah nge man banta kata ori paksa pe. E keriahenta, e maka sehat-sehatlah kita, senina turang. Semangat kita, kai si banci lakoken i rumah, silakoken. Jem kita sama-sama bekerja, rikutken si ngena ate Dibata, je kam siwujudken persadanta ndai. Toto kami, mejuah-juah kita kerina, Dibata si masu-masu, kemalemen ate Surga nari, jadi sikerajangenta. Kita enda, e me batu-batu si nggeluh, si enggo reh ngendesken diri man Dibata, guna majekken rumah pertoton kesah. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, bas kataNdu si ialoken kami, peingetken man kami, Bapa, maka enggo kap kami terpilih jadi anak-anakNdu. Kami si nai labo nandai Kam alu payo. Kami si nai nggeluh i bas kegelapen. Kami si nai labo ngeteh perkuah ate Dibata si Mbelin. Genduari enggo terpilih jadi anak-anak Dibata, imam-imam raja, janah enggo nggeluh i bas perkuah ate Tuhan, janah ertanggung jawab guna mberitaken perbahanen-perbahanen Dibata si Mbelin. Guna si e Bapa, malem ate kami erdalanken kami enda pe iatanken jadi bagin dari rumah pertoton ni Kesah, e me wujud beluh ni Kristus bas dunia enda, gereja yang am dan rasuli. Tapi la banci lang reh kami ngendeskenca diri kami desken batu si nggeluh ndai. Baba kami diri kami enda i bas kerembaken ras Kam, isesuaiken kami diri kami ras perdalanen gerejaNdu, tapi la kami kebenen identitas diri kami sebagai kalak si enggo terpilih. KesahNdu si Badialah nampati kami, guna nggeluhken kataNdu enda bas Kristus Tuhan kami. Amin. Rikutken semalna, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, isehken dage persembahenta man Tuhan i bas perpulungen jabu-jabunta enda, i bas si e rende kita ende-endenta ngingetken Persadan Gereja nomor 209. 209, ayat 1 ras 5. Ayat 4 gia, 209 ayat 1 ras 4. Perpulungen ersadalah. Perpulungen ersadalah ngikutken pedahna, bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampat-sampaten, bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Erbage-bage pemere man banta kerina, tujunta sada me kepe terpuji Dibata. Ersada ukur mecine, o Kristen japa pe, anem melala ringring pe, sada kula kepe. Dage senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, seh me kita ku bas pertoton persembahen syafaat ras pertoton penutup. I bas si e ibereken dage kesempaten man banta masing-masing, guna nehken topik doa pribadinta ntah jabunta, si la seh berita man kami jenda, masing-masing kita nehkenca e pertotonta ras-ras ku Dibata. Mari dage sibenaken pertotonta, ertoto kita. Malem kel ate kami, o Bapa si ni Surga, Kam Dibata si tak ndehken pingko-pingko kami, janah tek kal kami erdahin Kam guna kiniulin kami. Enggo isehken kami pertoton khusus kami, Tuhan. Jenari ngataken bujur kami ras-ras, seh i bas kerina perdalanen kegeluhen kami anem gia erbage-bage, Bapa, simpar denga keleng ateNdu. E maka lit denga tetap ukur kami ngataken bujur man baNdu, sada bagin arah nehken persembahen guna kiniulin perdalanen gerejaNdu. Bapa si ni Surga, Kam masu-masusa, jenari erpengendes kami ku Kam kerna kecibal kegeluhen kami paksa genduari enda. Tuturi, layasi, bereken semangat man kami, Bapa, alu penampat KesahNdu si Badia. Gelah ieteh kami, uga kami beraktivitas, anem gia ruang gerak kami terbatas. Tapi kami banci mpedarat kerina potensi diri kami, ngergaken kerina kebayaken-kebayaken si lit itamaken Kam i tengah-tengah kegeluhen enda. Subuk i bas lokasi si la mbelangsa genduari banci dalani kami, Bapa. Tapi dipentar kami ngidahsa ras ngudakensa erbansa, la kami kekurangen kai pe ermalem ate katori paksa pe. Ajari dage kami kai si man lakonken kami bas paksa genduari enda. Jenari Paguh kami kiniteken pengarapen tek kami labo kami banci bene i bas perbeben kami enda. Sebab asa belinna perbeben karun kesusahen kendel ate kami enda Bapa. Tek nge kami tetap belinen kap kuasa kekelengen kesetianNdu man kami. E maka malem ate kami erdibataken Kam, cem Kam kami kerinana. Janah ertoto kami ku Kam Bapa tetap kerna perdalanen gerejaNdu gelah i bas kondisi si bagenda rupana la engkurangi ukur anak-anakNdu, ncidahken persadan si ersembah mpermuliaken Kam ersaksi kerna perbahanenNdu si mbelin Bapa, janah tetap banci ngelai rikutken kecibalna i ja pe ringan. Alu bage ketandan lit kap wujud kula ni Kristus i tengah-tengah doni enda. Janah bagin-bagin kula ni Kristus e, e me anak-anakNdu kerina Bapa, banci ncidahken persadan, anem gia dalam bentuk mungkin labo penempak ayo, tapi bas kiniseran ukur ras perayaken dalanken kegeluhen rikutken si ngena ateNdu. Jenari Bapa, lit oratna enggo seh kami paksa ngelakoken runggu-runggu, baik tingkat sinode Bapa si ni Surga, ncidahken kuga dage kami, uga sura-suraNdu iranggut kerina batu-batu si nggeluh ndai guna mewujudken gereja wujud kula ni Kristus, tapi e harus tertunda erdandanken litna hambaten sehubungen ras virus COVID-19. Tapi tek kal kami Bapa, i bas paksana kari banci lakoken. Janah i bas pengunduren enda, ajari kami pentar makekensa Bapa, jenari banci kami lebih mbue rukur, jenari lebih matang persiapen kami guna ndalanken runggu i tingkat sinode enda, jenari i je kari iremusken kami garis besar pelayanan kami silang-langna 5 tahun ku depan, guna si e pe jumpa anak-anakNdu kerina utusen-utusen Tuhan. E pe desken batu si nggeluh pakeken kami ia, tentu labo maba perukurenna jine, tapi maba perukurenNdu. Seh maka idat kiniseran arih kuga perdalan gerejaNdu, babo si e Kam si berkarya, Tuhan. Tapi idatken kami rumusen e dalam kami ras-ras. La kami rukur soal personil, pejabat, struktur saja, tapi belinen kami mbue rukur soal kerna perdalanen gerejaNdu guna nehi pendiloNdu, desken kami, Tuhan. Janah tentu la kami lupa erlebuh erpengendes ku Kam kerna kecibal bangsa negara kami enda menghadapi kondisi si bagenda rupana, darurat kesehatan, Bapa, si berimbas ku bas erbage-bage sisi kegeluhen berbangsa, bernegara, seh ku bas kegeluhen anak-anakNdu kerina rakyat Indonesia enda. Bapa, metedeh kal ate kami ngidah karyaNdu si ja Kam la pernah bo erleka i bas tinepaNdu nari, termasuk negara tercinta Republik Indonesia enda. Pasu-pasu Kam pemerintah kami, bereken kepentaren guna muat kebijaksanaan-kebijaksanaan, kebijaken-kebijaken si erbansa kami la kari larut ras bene i bas perbeben enda, tapi ras-ras kami sada perukuren guna njagaisa seh maka kenca kari lewat masa krisis enda banci keke kami kerinana rukun bangsa negara enda terulinsa si enggo-enggona. Jenari totoken kami, Bapa, sehubungen ras virus COVID-19, gelah pedas jumpa tambar si mesinteng, si mesunah distribusikensa, si la lit abat alangen banci tersehken man kerina si membutuhken. La ka kenca tambar ngenca, tapi metedeh ate kami jumpa vaksin si banci ibereken man kerina jelma, seh maka lit kekebalan tubuhna nandangi serangen virus enda, Bapa. Lebih asa si ka pasu-pasu Kam kerina sikap kami guna menyetopsa, seh maka la lit perkembangan penularan virus enda. Totoken kami kalak si lit langsung bas pelayanan, orang-orang medis, la ketadingen personil instansi-instansi tertentu si la banci lang personilna berlangsung menangani di lapangan, Bapa si ni Surga. Bereken kesehatan, bereken kejuah-juahan, semangat, pulai bas karun ate, ras bereken kepentaren njaga diri pe, babo si jem Kam ia, Bapa. Jenari totoken kami kalak si terkena virus enda, si bas tangani bas perawatenna, Bapa, pepulihken kesehatenna. Jenari kalak si lit bas pengawasen, Bapa, banci kami bekerja sama ras ia guna njagai dirina, gelah ia pe ngasup njagai dirina, gelah ula tertutup menularken virus covid enda. Alu bage i bas kebersamaan kami kerina, kinisarat ukur kami, tek kami bas paksana, la ndekahsa nari banci pedas berlalu keberadaan si bage rupana, pulih keadaan em kata kami, Bapa si di Surga. Pasu-pasu kami kerina kalak si rukur kerna si e. Bage me Bapa, kerina dampar kegeluhen kami, mungkin lit pe keluarga kami si la banci ndeher ras kami bas paksa enda. Pedauh-dauh kami Bapa, i ja pe lit kami bas jayamenNdu, lit bas kami pengkawaliNdu, la gendek setandu persadakensa. Tek kami Bapa, keleng ateNdu simpan man kami katari paksa pe. Enda dage pingko-pingko kami, enda dage persembahen kami, sehken kami ku kami bas Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ninta ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si ndai enda, alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak bas kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i doni si ilat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah man banta kerina, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dibata si masu-masu kita kerina.